Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. On dope perdana hami manghobasi di hurianta on, HKBP Bonang Indah. Memang tutu indah do bah. Indah hudok ala boi do hita mempunyai tempat beribadah di tengah keramaian. Na adong binereng angka piga-piga angka dongan beribadah di distrikta on ingkon di inganan na pinjil-pinjil do. Bahkan jabu ni praeses pe ingkon pinjil-pinjil do. Ala ni kondisinta na taboto sebagai pangaranto dison. Alai begitu masuk hami ingkon melewati keramaian do, onan do, jala tentram do. Jadi toho do inganan on bonang yang indah. Iya, angkup ni naung dipatandahon amang panditanta nangkining, hami, hutambai ma otik, Pendeta Sumihar boru Sinaga, Nyonya Gultom. Tolu ma dilehon Debata dakdanak tu hami, dua ma baoa, sada ma parompuan. Jala molo adong istilah di hita halak Batak marsidua tataring, molo hami opat tataring. Si abang, si baoa, i ma di Bangka, karejo, si boru, si paidua, ibana kuliah di Semarang, si pudan sikola dope di Jakarta. Ala sebelum hami manghobasi di distrik Banten on, tinggal di petukangan do hami, tanggung parsikolaanna, jadi ba laos kos ma ibana di petukangan. Hami sandiri tinggal di rumah dinas praeses na adong di Serang. Ya, inang na manubuhon hami boru Munte, Parna, jala inang simatuangku boru Pakpahan. Songon i ma panandaon diri melengkapi naung di tingting on manang naung di formasi on amang panditanta tu hita saluhutna. Antong, tapaibul ma rohanta laho tumangihon barita na uli ojahan di bagasan parmingguan sadari on. Hujaha ma sian buku 5 Musa, bindu 30 ayat 15 tolhas ma i tu ayat 20. Songon on ma didok. Ida ma, nunga hupapillithon tu ho sadari on hangoluan dohot hatuaon, hamatean dohot hamagoan. Ahu ma tutu mandokkon ho sadari on. Ingkon haholonganmu Jahowa Debatam, jala marparange di angka dalanna, huhut mangaradoti angka patikna, angka aturanna dohot uhumna, asa pangoluonna ho, jala patorophonna ho, jala pasupasuon ni Jahowa Debatam ho di tano sitopotonmu nuaeng bahen partalianmu. Alai tung sura marbalik roham, ndang olo ho manangihon, lam olo ho elaelaon marsomba tu angka debata sileban dohot mangoloi angka i, na pabotoon hian ma ahu tu hamu sadari on. Ingkon mago situtu hamu, jala ndang tagamon leleng hamu mangolu di tano sitopotonmu, dung taripar Jordan bahen partalianmu. Jouonku ma sadari on langit dohot tano gabe sitindangingku dompak hamu, paboa naung hupapillithon tu hamu hangoluan dohot hamatean, pasupasu dohot torutoru. Dibahen i pillit ma hangoluan i, asa mangolu ho dohot pinomparmu sogot. Asa haholonganmu Jahowa Debatam, jala tangihononmu soarana, jala marsilohot roham tu Ibana, ai Ibana hangoluanmu hian dohot na paginjang umurmu. Asa tongtong ho maringan di tano naung niuarihon ni Jahowa ian tu angka ompum, tu si Abraham, si Isak, dohot si Jakob, naeng lehononna tu nasida. I ma sahatna. Hamuna amang inang, harta yang paling berharga untuk diwariskan tu angka pomparanta, aha ma na ummarga? Firman Tuhan. Poda. Molo arta ringkot, ringkot. Ai tanda hita naung berjerih lelah, martangiang, ringkot do ringkot. Alai na umringkot adalah mewariskan hata ni Debata. I do na tabereng dison na pinasahat ni si Musa di ujung-ujung khotbahnya. Suang songon i nang nangkin epistelta i, hata parpudi, manang jamita parpudi ni si Paulus do i. Asa molo tabereng, molo hita laho pasahathon sesuatu, ingkon taboto ma, aha ma na mansai arga, na so lapuk, na so boi ditangko manang panangko na adong di portibi on, na naeng sipasahatonta tu sundut na umposo. Dison si Musa pasahathon sada jamita, jala on diulang-ulangkon halak Israel muse. Dung sahat nasida di tano Kanaan. Molo tingki di Eksodus manang di buku Keluaran ini sudah disampaikan sebelumnya. Alai dung masuk ma nasida tu tano Kanaan, tano leluhur nasida, gabe dijamitai, jamitai angka natuatua i ma muse tu angka sundut na umposo. Asa haru ingot. Ala sifat manusia do olo lupa. Forget. Ai kemampuan kita untuk menangkap sesuatu, kalau kita berdiam secara pasif, itu paling kencang 10 menit. Dungkon i agak rehat ma muse hita, dungkon i naik ma muse konsentrasita. Tabereng ma, molo mangkatahatai hita amang inang, molo adong na parsipsip, mangkatahatai ma hita torus 10 menit nga lam redup matana i. Naeng modom. Alai molo masialusalusan dope, boi dope on, kan. Alai molo songon na holan na hohom ibana disi holan na manangi-nangi on tongkin nai nga dame ibana songon tarpodom. Nah, begitu juga daya ingat kita. Daya ingat kita juga tidak bisa terlalu lama, alani ma ingkon dipaingot, dipaingot, dipaingot do. Dai do molo hita sai sering diremengi natorasta, inongta na jolo, adong satu dua kata yang menjadi clue dia kalau dia sedang bahagia, manang adong satu kata dua kata clue sian natorasta, kata-kata yang diucapkannya kalau kita jengkel, kan gabe taingot do i, nang pe nga matua muse hita, nga mempunyai ianakhon muse hita. Karena diulang-ulang. I do nang jamita di bagasan turpuk sadari on. Na diulang-ulangkon do muse, kitabnya juga disebut kitab Ulangan dalam bahasa Indonesia, bahasa Batak 5 Musa. Na diulang-ulangkon do muse tu tonga-tonga halak Israel, asa haru tangkas mamillit dia sipiliton i. Karena dunia mereka mempunyai banyak sekali pilihan, tarlumobi ma laho mamillit debata gana-ganaan. Boi do debata gana-ganaan na adong di Misir yang kurang lebih 500. Na boi sisombaonna, sipilit-pilitonna. Na tau boi do nasida mamillit miliki angka debata na adong di tonga dalan hatiha i, na ditanda leluhurna, na boi sitiop-tiopon. Mereka melewati kota-kota juga yang pada saat itu, kampung-kampung juga yang memiliki banyak penyembahan-penyembahan tu berhala, bahkan mata pencarian nasida marhite na mambaen patung-patung berhala. Dipatiop-tiop ma on, banyak pilihan. Na didokkon ma molo naeng marusaha on matiop, molo naeng sukses on matiop, molo naeng bagak on matiop, dan lain sebagainya. Banyak pilihan. Alai di tengah-tengah pilihan itu ro ma naposo ni Debata, parhitean ni Debata, paingot-ingothon, pillit ma na dumenggan i. Sai pillit ma hangoluan i, ende ni Meri nangkining ate, choir. Nangkining sanga do huruphu angka parompuan sambing nangkin si Meri. Hape gabung da ate, gemende do hape ate, iya. Ingkon i parari Kamis pe bagak do korna, Ama Sion do tahe? Ama Sion pe bagak do korna. Iya. Ingkon tajalahi do pikiranta on songon dia laho mamillit na umdenggan. Alai molo taringot tu nilai-nilai luhur, ringkot do tong hita sensitif laho mamillit. Tingki gelleng hami, molo adong pilihan kue dua biji nama. Sada kue agak sompel, agak kecil lah potongannya. Sada balga bagus, perfect potongannya, slide-nya perfect. Kemudian datanglah oma tingki i, mandokkon, pillit ma dia na di ho. Na so dapotan holan au dohot bapa nama. Na ingkon sipillitonku sasintongna na dia do? Na balga do manang na tagilding i? Ya, ada balga, ada tagilding itu. Alai tingki dipaingot oma ma nilai-nilai luhur, kalau ada pilihan, na ingkon adong dope na dipatama sian hita, ingkon na umroa i do pillitonta. Na umgelleng i, itu tanda simbol kerendahan hati do i. Lok ma na umroa on, tandanya mau bersedia berkorban. Berengon do pillitonna na roa disi, alai sebetulna nilai luhurnya sedang ditunjukkannya bahwa dia sudah memilih yang terbaik, yaitu apa? Merendahkan hati. Alai godang do jolma hubereng, anak-anak sidi di inganan-inganan na asing an, pelajar sidi do, pelajar sidi. Tinggal dua kue, sada ma di ibana, sada ma di iba. Dipillit ibana ma na umbagakna i, pillit ma na sompel-sompel ditinggalhon. Ndang pola dia nian dohonon, alai di sini kita perlu juga mengajari. Molo tung pe didokkon pillit ma na umdenggan i, ndang harafiah i. Ndang harafiah i. Ingkon adong do makna-makna teologis yang sangat dalam di dalamnya. Ai daong ninang pandita, didokon hata ni Debata do, pillit ma na umdenggan i, ba hupillit ma na umbalga on, hupillit ma molo adong ma misalna sipiliton, dia na umbagak ba i do hupillit, ba lok ma na roa i tu halak. Dari kasat mata kayaknya benar, tapi dari nilai-nilai luhur itu sudah salah. Ingkon luas do hita manatap mamillit na umdenggan i, ndang secara harafiah sambing. Na berikutna muse na boi tabereng di bagasan turpuk on, hamuna angka amanami, inanami na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Kalaupun kita di tengah-tengah dunia yang sangat modern ini diajak untuk memilih, mungkin godang do na mamillit dia ma na um instan, na um hatop, na um cepat-cepat. Alai diajak do hita supaya lebih bisa menahan diri, memilih untuk menahan diri. Memilih untuk lebih berpikir dua tiga kali. Coba jo tabereng di sosial media. Begitu banyaknya sipata angka tawaran-tawaran, entah itu di Facebook, entah itu di TikTok, entah di Instagram, yang mengajak kita untuk merespon sesuatu atau memposting sesuatu. Pillit ma na umdenggan i, baik memilih untuk komentar pun, unang asal dipapuas sambing. Sebab ndang mangkorhon tu hangoluan i molo hita mambaen sesuatu kalimat yang merusak citra kita sendiri. Alai merusak, mendegrasi karakterta, nilaita do di angka sosial media. Jala molo tabereng pe di bagasan kecanggihan sinuaeng on, angka naposo kita nggak gitu rame ya, tapi nggak apa-apa, kita semuanya sudah ditawarkan dengan AI ya, di apa kita, WhatsApp kita itu kan ada tawaran AI ya. Apa, Meta do tahe? Ya, tawarkan kita dengan segala macam kemudahan-kemudahan itu, silahkan, silahkan saja. Akan tetapi hita pe ingkon kritis do taringot tusi, bahwa bisa jadi yang menayangkan itu tidak 100% menguasai apa yang diresponnya, karena itu hanya robot. Maka kita jangan ala na um murah, na um simple dan segala macam kita langsung menyerahkan diri, ini lebih hebat, ini lebih benar dan lain sebagainya, karena itu lebih canggih. Jadi ingkon do tong manat hita taringot tu kecanggihan, menyikapi kecanggihan teknologi na adong sinuaeng on. Dison muse didokkon si Musa, tidak ada pemaksaan. Alai tung sura marbalik roham, ndang olo ho manangihon, lam olo ho elaelaon marsomba tu angka debata sileban dohot mangoloi angka i, na pabotohon hian ma ahu tu hamu. Ada warning saja. Warning saja, amang inang. Begitu juga dalam kehidupan sehari-hari kita. Sipata marsak do rohanta, nunga tapasingot, tapaingot, ndang holan tapaingot, tapasingot. Beda ya, naposo ya, generasi muda ya. Paingot dengan pasingot itu ngeri, bedanya jauh. Paingot itu sestrata kita atau lebih tua dari kita. Tapi kalau sudah dipasingot, ini sudah di bawah kita itu. Sudah suatu peringatan yang stratanya hanya yang strata lebih tinggi bisa pasingothon. Tapi kalau paingothon, sejajar dan yang lebih tua dari dia. Tapi kalau pasingothon, itu orang tua kepada anak, ompung kepada bapak kita, gitu. Nah, di sini didokkon di ayat 17, ai tung sura marbalik roham, ndang olo ho manangihon, lam olo ho elaelaon marsomba tu angka debata sileban dohot mangoloi angka i na pabotohon hian ma husadari on. Di sini dia tidak hanya pasingothon, tapi juga paingothon yang strata lebih tinggi dari dia. Ingkon mago situtu hamu, jala ndang tagamon leleng hamu mangolu di tano sitopotonmu, dung taripar Jordan bahen partalianmu. Ini paingothon, nggak usahlah pilih dunia ini, kekuatan-kekuatan, kuasa-kuasa na adong di portibi on. Debata i ma pillit. Songon dia carana, godang do angka poda na adong di portibi on na paingot-ingothon hita, ajaran-ajaran na paingot-ingothon hita yang kayaknya itu bisa mangalehon keselamatan bagi kita. Contoh, hea do hamu na amang inang waktu melihat jenazah. Terus didok ma, nga kaku be tanganna da bah. Dungkon i, supaya bisa pakai jas, aku hata-hatai dia. Hudokkon, toe ma asa bagak ho, lambok baen tanganmi, lambok baen. Gabe lambok da bah. Gabe suman ma. Pernah amang inang? Pernah ya? Amang inang pernah nggak melakukan itu? Pernah juga. Terus datanglah angka generasi yang muda mengatakan, "Apa itu inang pendeta? Katanya nggak boleh lagi bicara dengan orang yang sudah mati. Ngapa itu bisa bicara? Katanya nggak bisa lagi, berarti masih ada kuasa supranatural." Di kitab Pangungkapon 14 ayat 13, didokkon disi martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i, olo ninna tondi i, na maradian do nasida sian na niula nasida. Kan itu firman Tuhan. Itu sudah firman Tuhan. Dia berhenti, kan gitu. Tapi datanglah sibolis, nggak bener itu. Bisa, sini, sini aku bantu-bantu. Kalau kita bisa melakukan sesuatu yang di luar firman Tuhan, bukan firman Tuhan itu yang salah, tetapi sibolis yang ingin mematahkan firman Tuhan tersebut. Supaya apa? Supaya banyak na mangudurhon ibana. Makanya nggak perlu kita mangolo-oloi sibolis. Jadi kalau kita oloi itu, terus udah betul lah bisa lentur-lentur tangannya itu. Terus gimana kali rupanya masuk surga dia itu? Pillit ma hangoluanmi. I do na umdenggan. Jangan kita mangoloi sibolis. Sibolis bisa ngasih apapun di atas dunia ini. Yesus saja diajak. Nah, molo olo ho, toho ho Debata, manimbung ma jo ho sian ginjang. Molo olo ho Debata, toe ma. Na parjolo roti jo ate. Roti jo. Batu on baen gabe roti. Dungkon i manimbung ma ho sian ginjang. Dungkon i didokkon ma, molo olo ho manomba ahu, hulean sude Jerusalem on dohot pangisina. Sibolis saja berani mangela-ela Jesus supaya taat kepada dia. Maka dalam kehidupan kita, molo tung adong pe kayaknya memberi solusi nih, tapi tidak menyembah Allah. Kayaknya memberi solusi nih, memberi kemudahan ini, tapi tidak seturut dengan firman Tuhan. Unang olo hita diela-ela. Ai satongkin sambing do i. Hata ni Debata mandokkon, untuk apa engkau memperoleh seluruh dunia ini tapi engkau tidak bisa menyelamatkan nyawamu? Piga leleng sambing ma i. Asa di bagasan ngolunta on ingkon adong do sada hal na tapingkiri, ndang holan tu ngolu sinuaeng, alai dohot manang tu ngolu sogot haduan. Nggak hanya untuk urusan kita, tapi juga ikut untuk pinompar-pinompar kita. Alai hupaingot ma tu hita sude, amang inang, jangan pula kita yang berdiri menjadi hakim atas dosa orang lain. Isarana, molo mamora sasahalak, tompu ibana mamora. Dungkon i agak-agak adong ma hurang sehat ianakhonna. Tor hita mandokkon, ini tumbal ini, ninna hita. Jangan. Urusan dia sama Tuhannya, nggak tahu-tahu kita itu. Sandok urusanta, urus ma dirinta. Mau bagaimana dia memperoleh kekayaannya itu, jangan kita manghatindanghon, apalagi mempropaganda kalimat-kalimat itu karena kita kalah saing atau kita benci kepada dia. Daong. Dirinta ma tabereng, tajalahi, hata ni Debata na taboto i ma taulahon, jala unang gabe hakim hita tu halak na asing. Anggiat ibana, molo tung sala mangulahon dosa, boi ibana muse mulak tu dalan na sintong. Karena apa? Nggak usah capek-capek kita untuk manguhumi ibana. Ibana sandiri pe nunga taruhumi oleh dirinya sendiri. Pasti ibana molo melakukan salah, sudah dibereng ibana uhuman itu ada di depan matanya. Jadi nggak usah kita capek-capek energi kita seolah-olah lebih badia daripada orang-orang sana. Di hita na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, tanda ma di bagasan turpuk on, paingothon tu sude ruas ni huria, tu sude angka na tumangihon hata ni Debata bahwa jamita itu tidak melulu harus enak-enak di telinga. Firman Tuhan na dipasahat di bagasan Minggu sadari on mandokkon mengasihi Tuhan dan hidup menurut jalan-Nya, mangkaholongi Debata jala manangihon soarana. Soara na dipinasahat ni Debata tidak melulu holan nice to hear, tabo di sipareon, daong. Sipata hansit do. Maka molo naeng manangihon jamita hita, ingkon tapahias jo dirinta on, asa unang baper. Kan mau gitu. Ai ma da, nga itembahi be jamita i, itembahi jamita i au. Ndang marminggu be au. Isindir-sindir ninna. Kalau di sini nggak ada itu ya, Amang Inang ya. Tapi martua ma molo merasa tersindir loh. Paling tidak ya step 1 kena ya. Step 2, moga-moga dirimang-rimangi songon si Maria. Dipeop hata i jala dirimang-rimangi, dang i. Patoluhon ba diulahon hata i, kan gitu. Yang parahnya, udah dia salah, udah pas hata ni Debata tu ibana, nggak ngerasa. Nah, ini lebih parah lagi. Jadi nggak apa-apa, Mang, kalau banyak yang kena merasa. Asa di bagasan ngolunta on hata ni Debata ibarat pedang dua, apa namanya? Dua wajah do tahe? Bermata dua, iya, bermata dua. Itu bisa melukai kiri kanan, tapi juga bisa menyembuhkan. Asa di bagasan na manangihon hata ni Debata, betul-betul do hita memang harus membersihkan hati. I do asa di setiap kali mengawali khotbah, dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Itu yang harus kita aminkan. Supaya apapun firman Tuhan yang kita dengar itu bisa kiranya membersihkan hati kita, membersihkan pikiran kita, dan kita bisa menerima firman itu secara murni untuk memurnikan ngolu partondionta. Suang songon i molo tong hita di bagasan angka acara-acara ibadah, nangkining kan tidak hanya langsung khotbah, ada mulai dari votum segala macam sampai dengan sosialisasi dan lain sebagainya. Maragam ra respon di hati kita mengikuti step by step acara setiap hari Minggu. Alai unang ma hita mulak di bagasan ungut-ungut. Berarti kita nggak mamilit na umdenggan na i. Ada na jolo. Hea do au manghobasi di daerah Kutacane, tepatnya di Huria Lawedeski. Alai adong ma sada na naeng hudokkon dison, ndang hudokkon margana marga aha da. Na so tung hona tu hita. Gabe ditembahi au ninna hita muse kan. Tapi ndang tu sisahat-sahatanna. Adong ma sada lapo na adong di jolo ni gareja i. On gareja, jala ingkon mardalan do tu jolo asa sahat tu jalan besar. Anggo istilahna jalan besar itu pasar. Sahat tu pasar gitu ya. Jalan protokol itu namanya pasar. Nah, jadi di simpang itu, di hook itu ada lapo. Nah, lapo ini suka singgah bapak-bapak. Bapak-bapak yang mau ke gereja, parjolo do i sahat tu lapo i. Berangkat parjolo ibana sian jabu, Dungkon i sahat ma parjolo ibana tu lapo, alai inanta i do annon parjolo sahat tu gareja. Parmulakna pe songon i, parjolo do ibana haruar, inanta i parpudi ala adong dope mangkatatai dohot angka nyonya na asing, alai inanta i ma annon sahat tong parjolo tu jabu. Ibana tinggal di gareja i. Jadi molo naeng laho tu gareja, adong sada dua halak na stay disi, sandok ibana masih tading dapoton. Orang sudah pergi, dia masih di situ. Orang datang lagi, dia pun masih di situ. Gitu. Ndang olo tu gareja on. Nah, seperti seksi tamu ma on torus disi ma torus gitu. Jadi sada tingki laho ma amanta on marminggu, laho jo da, olo, tangiangkon au da. Oh, na tinggal on gitu. Nah, setelah itu selesai marminggu, amanta itu kembali lagi ke situ, biasa markombur dengan yang lain. Nah, topik yang paling enak dibahas habis gereja di lapo apa? Parmingguon i kan, entah mulai parjamita on, entah apapun. Jadi ro ma amanta na sai stay disi marnungkun, boha do nangkining na marminggu i, hamu angka na badia i, gitu kan, ngomongnya agak-agak julid-julid. Bah, ndang adong sintongna. Paragenda i pe songon on do. Dungkon i tingting pe songon on do. Hepeng holan hepeng, itaringoti. Jamitana pe ndang adong na suman. Sandok ndang adong na suman nanggo sada. Rugi au na tu gareja i. Jadi ro ma adong amanta na dua nangkining, na sada manungkun na sada nai jadi komen. Ibana mandokkon, ba tong molo songon i ndang pola marminggu be ho bah. Si ndang adong hubereng sian nangkining didok ho na tingkos. I berarti molo marminggu ho ndang sitangkup na tingkos ho, sitangkup na roa do hape ho. Na naeng dohonon, kita kalau marminggu jangan sitangkup na roa. Rugi. Udahlah ke gereja, duduk manis, berdiri dan lain sebagainya, tapi sitangkup na roa itu rugi. Hata ni Debata mandokkon, pillit ma na dumenggan i. Asa mangolu hita. Yang mangolu itu adalah partondion kita, semangat kita. Kalau manangkup-nangkup na roa do hita, murhing bohi kita ini terus. Tapi kalau manangkup na denggan do hita, mamillit na denggan do hita, ini wajah bersinar walaupun nggak pakai makeup yang mahal-mahalan ya ibu-ibu ya inang ya. Walaupun angka bapak-bapak juga uangnya nggak gitu tebal-tebal banget, tapi karena manangkup na denggan ya wajahnya fresh aja. Ada amin, saudara? Ya, jadi molo halak holan na mutung, mutung. Datang dari kedatangan sampai kepulangan holan na murhing. Ngapain juga? Nyusahkan diri kan? Na naeng hudok muse, taringot tu cita-cita ni huria on. Tadi didokkon amang pandita, mau membangun gedung serbaguna kita ya. Sama sekolah minggu, sekolah minggu dan serbaguna. 28 tahun ma au marhuria, manjalo tohonan hapanditaon. Hampir seluruh gereja yang hulayani tingki marhuria dope au membangun. Sampai Ephorus dulu, yang aktif Amang Darwin Lumban Tobing pernah berkata, mengklaim, tingki mangojakhon huria na adong di Ancol Podomoro. Ibana mandokkon, hamu pandita pembangunan do hubereng. Karena hubereng track record muna holan na membangun-membangun. Na naeng hudok songon on. Molo adong huria na membangun, saya sangat paham sekali psikologisnya. Paham psikologisnya. Banyak sekali terjadi pergesekan-pergesekan. Walaupun tidak kita inginkan. Jala unang dirimpu hamu hami angka pandita on, ba, menjadi hebat kali kalau kami sudah membangun. Paratehon hamu hamauliateon i, adong lehon hamu tu pandita be hamauliateon molo pembangunan. Lebih banyak tu pembangunan i do konsentrasina. Jadi nggak gitu banyak keuntungan untuk kami pribadi pendeta, kalaupun terjadi pembangunan-pembangunan. Jala ndang diboan hami i. Tinggal do disi tu huria na ditadingkon hami, na nihobasan nami. Alani i ma molo tersemangat-semangat pe panditanta laho manatap i, mambangun i, tatap hita ma secara murni. Secara sintong. Laho pahembangkon panghobasion na adong di huria HKBP Bonang Indah on do asa semakin indah. Songon na hohom hamu. Songon na borat. Alai ulahon hamu ma, lehen hamu ma intap na tolapmuna. Petrus juga dulu waktu dia berjalan memasuki jalan ke sinagoge, Ada seorang peminta-minta yang lumpuh, yang kerjanya minta-minta, yaitu minta uang supaya bisa dia beli makanan. Dan sepertinya agak disenter-senter, ini bisa mau ngasih nggak, mau nggak, nggak gitu. Orang Farisi suka ngintip-ngintip gitu. Si Farisi itu sangat mencari-cari kelemahan hamba-hamba Tuhan pada saat itu. Maka si Petrus berkata, "Emas dan perak tidak ada padaku, tetapi di dalam iman aku berkata, berdirilah." Na naeng hudok tu hita, sipata ndang adong emas dan perak di tangan kita untuk menyatakan kerajaan Allah nyata di lingkungan gereja. Alai na adong i ma talean. Unang tapaksa sian na so adong i gabe tu parungut-unguton do i. Unang tapaksa sian na so tolapta memaksakan sangat amat kita, sehingga kita menjadi orang yang memberi tapi minta dipuji. Manakala nggak datang si pujian itu, maka dia berhentilah untuk memberi. Maka ikhlaslah, berikan saja yang bisa kita berikan. Pillit ma na umdenggan i. Asa boasa pelean i pe gabe pelean na hushus tu Debata. Asa tarpasupasu ndang holan hita, alai pomparanta pe tarpasupasu. Ada di sini yang pengen, amang inang, pomparannya pengemis? Pangidoido? Daong. Antong lean ma na sebaik-baiknya, seikhlas-ikhlasnya kepada pelayanan-pelayanan kerajaan Tuhan na adong di gerejanta on. Ala ro hita tu gereja on, songon na hudokkon nangkin, pedang bermata dua do. Ro hita mangido pasupasu, alai dijou Debata muse hita laho gabe pasupasu. Asa molo hita masih berguna di tengah-tengah gereja, kita masih berguna di tonga-tonga ni portibi on, itulah tandanya kita orang yang sudah terberkati. Karena kita dimampukan Tuhan untuk menjadi berkat kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. Alani ma di hita saluhutna, hamuna angka amang inang, ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, dilehon Debata do pilihan kepada kita, mana yang terbaik itulah pilih untuk ngolu partondionta, untuk ngolu nang pardagingonta. Closing ini, saya lihat sekarang agak-agak ada itu di TikTok, agak-agak banyak pula viewersnya itu. Saya nggak paham itu. Agak-agak jengkel do manatap. Yakin au ndang apala songon i sude ruas ni huria HKBP. Aha do na didokkonna i? Kalau sudah mulai nasa na nilehonmi, yang di pikirannya makan makanan, makan makanan. Mampir resto mana, resto mana. Ada begitu, pernah muncul. Naposo-naposo katanya. Atau pasangan-pasangan, apa, keluarga muda. Katanya, agak sulit amang inang sebagian paham. Adong di TikTok i mandokkon bahwa molo ruas ni HKBP, kan dari zaman dahulu sampai zaman sekarang kan closing lagu persembahan, nasa na nilehonmi, tondi ro di dadaram, dan gitu ya. Yang dipikirannya pada saat itu bukan berkat Tuhan. Yang dipikirkannya nanti ke mana kita makan. Habis ibadah ini ke mana kita makan? Makan di mana yang enak? Di mana healing-healing yang enak? Bukan berkat Tuhan. Asi ni roha i ate. Mbok ya siap-siap menerima berkat Tuhan yang besar itu. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Entah di mana pun kita duduk. Entah di atas, entah di bawah, entah di tempat yang nyaman atau tempat yang kurang nyaman pun, saya katakan, manakala tanggal 24 Desember atau 31 Desember, biasanya banyak orang membludak kadang sampai ke parkiran. Berkat Tuhan itu sama. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon itu masih umum. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, itu masih memancarkan dari jauh. Tondina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Yang tiga ini, yang tahap ketiga mantep banget. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho. Face to face, head to head, entah di parkiran pe hundul, entah di koridor pe hundul, nggak sampai tangan wajah pendeta ditengoknya. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho. Jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Pulang gereja dame-dame. Karena pikirannya fokus menerima berkat. Itu yang dipilihnya. Dang, nanti ke mana ya makan ya? Marpadot be mana di Jakartaan? Atau di sini saya nggak tahu wilayah kita yang ini. Nggak ke situ pikirannya. Atau ke arisan lah. Lebih enak di arisan rumah si anu. Karena kalau di sana rumah arisan di sana, kayaknya makanan enak-enak. Jangan mau, pillit ma na umdenggan i. Pillit na umarga i, unang ipillit hal-hal yang gampang-gampang diraih di portibi on. Alai na so terraih portibi on ma tajalahi, i ma pasupasu na balga na sian Debata. Dipasupasu Debata ma hita saluhutna, dilehon ma pemahaman di hita laho mamillit dia na umdenggan di saluhut angka gulmit ni ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan Debata, mauliate ma dipasahat rohanami tu jolom. Di pandonganionmu di bagasan ariarinami, di tingki na salpu jala di ari na pinarbadianmon, dipapungu asi ni roham hami, jala dipaingot hatam hami, asa dipillit hami ma na denggan na tau pangoluhon partondionnami uju di portibi on dope nang manjalahi ngolu na so ra suda i. Antong sai Ho ma na paingotingothon hami, asa di bagasan ngolunami on ndang holan dirinami na disarihon hami, dohot ma nang angka pomparannami, dohot ma nang huriami, manang angka ise pe dongan na adong di humaliangnami. Ala marhite i ma patar naung hujalo hami balga ni holong ni rohami, jala gabe buas ma nang hami laho gabe berkat tu angka dongan humaliang. Tuhan pardenggan basa, pasupasu ma huriam HKBP Bonang Indah on, asa lam tu dengganna angka panghobasion marhite angka naposom, baik rencana na gabe sita-sita di tonga-tonga ni program na adong, i ma laho paturehon gedung sekolah minggu dohot gedung serbaguna. Ho do Debata na mamora, jala Ho do raja ni huria i, tung patuk ma saluhutna sita-sita i marhite marragam cara. Pasupasu sude ruas ni huriam na adong di HKBP Bonang Indah on, di angka parkarejoan nasida tamba-tambai rejeki, di angka pengeluaran nasida lam paotik ma pengeluaran nasida, padao angka parsahiton, padao angka na mambaen nasida ndang mampu mengelola keuangan dengan baik, alai mampuhon ma nasida laho mengelola angka pasupasumi, asa boi gumodang dope pangkeon nasida tu hal-hal na bermanfaat. Molo adong na mangalului parkarejoan, lean ma. Jala molo adong dope na di bagasan parsahiton, tung Ho ma mangalehon hamalumon tu nasida. Godang angka na di bagasan arsak ni roha, Ho ma na mangapuli. Pos rohanami, di sude angka pardalanan ni ngolu ni ruas ni huriami, Ho ma na manjoloani. Jala pargogoihon ma nasida asa bertumbuh, bertransformasi haporseaon nasida, hari lebih hari menjadi lebih baik lagi, jala lam lomo ma roham marnida parbue ni haporseaon ni ruas ni huriam. Antong molo tung mulak pe hami annon, sai Ho ma na mangalehon pikiran na semakin jernih, hati na semakin sejuk, laho manguduti angka ariarinami na dipaloas Ho dope sidalanannami. Pos rohanami, tangihononmu do pangidoan dohot elek-eleknami on di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu jolom. Amen.